Já, góðan daginn þeir sem eru mættir. Ætla bara bjóða okkur velkominn á þennan fund með honum Gunnari. Hann ætlar að fræða okkur aðeins um Project Bicep og hvernig hann nýtir það til þess að setja upp vefsíður og hefur gert það fyrir sína viðskiptavini. Þannig að ég ætla bara að bjóða Gunnari velkominn. Gunnar, gerð svo vel. Takk hérlega fyrir þetta, Gísli. Já, og velkomnir á þennan hátíðisfyrirlestur Project Bicep. Ég ætla að sýna hvernig þið smíðið og keyrið út Bicep sniðmáls. En það sem ég langar til að gera fyrst og fremst í dag er kannski að vekja áhuga ykkar á Bicep. Þau eru ekki ítarleg yfirferð á málinu, en í lokin verða hlekkir á glærurnar, kóðan og fleiri leiðbeiningar til að koma áhugasöm af stað. En já, ég mun akkurat meðal annars sýna hvernig Well-Advised hefur náð að nýta sér bicep-sniðmátið til þess að spóla út með öðrum hætti vefjasýkingarumhverfum fyrir viðskiptavini sína. Fyrir þá sem að slysuðust hérna inn fyrir tilviljun, þá er bicep sem sagt tungumál sem gerir okkur kleift að skjala niður uppsetninguna okkar í skýinu sem Infrastructure as Code eða að skrá niður staðlaðar uppsetningar sem hægt er að deploya með einföldum aðgerðum. Ég mun hafa chatið opið hjá mér, þannig að ef það koma einhverjar spurningar meðan á fyrirlesturinn stendur, þá reyni ég að staldra við öðru hvoru og fylgjast með því. En það sem sjá hérna er sem sagt yfirlitsmynd sem að sýnir loka útkomu af því eftir að keyrt hefur verið út Bicep deployment miðað við skjöluna sem við höfum stofnað. Og eins og sjáu, þetta eru nokkrar resource-grúpur og þó nokkrar þjónustur. Og milli þessara þjónustna þá eru innbyrðis tengingar og fyrir hverja og eina þjónustu þá er búið að fínpússa og stilla til aragrúnarnar af sértækum eigendum. Þannig að það getur verið mikils að vinna að vera búin að skjala niður uppsetninguna sína í eitt staðlaskjal. Og þetta sem dæmi hefði auðvitað verið dagsverk að stilla til og klikka í Azure portalnum, en verður bara einni aðgerð sem að tekur á heildina 5 mínútur fyrir Azure Resource Managerin að deploya. En það er meira, það kemur líka breytingasaga. Þannig að ef þið eru til þess að halda utan ykkar Infrastructure as Code sem í GitHub eða þá sem template specs resursa í Azure, þá sjáum við breytingasöguna og getið séð hver breytti hverju, hvenar og þar fram til götunum. En svo kemur sjálfsögur líka samsetningi. Það er þetta að skipta svona uppsetningum upp í nokkur aðskild skjöl og ef við sjáum fyrir einhvern fyrirtæki sem væri búin að skjala niður staðla uppsetningu á símdarvélum og gagnagrunnum og innbyrðis tengingu þar á milli. Segjum svo að þetta verður þrjú þá aðgreind skjöl. Eitt fyrir símdarvélarnar, eitt fyrir gagnagrunnina og eitt höfuðskjal til að tengja það saman. Og svo kemur einn daginn að það á bara að bæta við gagnagrunnum. Þá vegna þess að það er búið að skipta þessum skjölum upp í nokkrar einingar að þá var þetta að deploya einni aðskildri einingu eingöngu gagnagrunnum þann daginn. Þannig að það kemur mikill kraftur með þessu. En þá ætlum ég að fá að sýna ykkur þetta snöggvast í Azure portalnum, bara rétt fyrir þá sem að hafa ekkert mikið verið þar inni. Og ein af svona efri skipulagseiningunum í þessari hýerarkíu, það er subscriptionið. Og það sem ég gerði þess að þetta er, ég deployaði þessari uppsetningu á Bicep Demo subscriptionið og undir subscriptions eru resource grúpur, það eru svona eins og möppur og þar undir höfum við þjónusturnar, resourcesna. En á bak við þetta allt saman, allt deployment ferlið og já, ansi margt af því sem við gerum í Azure, liggur Azure Resource Managerin. En Azure umhverfið inniheldur ótal margar þjónustur af ólíkum toga og já, þetta er ein af undirstöðum umhverfisins. Hann sér stofnun, eyðingu og flutning á þjónustum. En hann heldur líka utan alla hina fjölmörgu og ólíku resource providera sem til eru í Azure. Resource providerar, það er þá sem dæmi eins og
Microsoft.web og þar hann stofnar til dæmis app servicein Microsoft.sql og þar til dæmis SQL serverarnir og þar fram eftir götunum. Við tölum svo við Azure Resource Managerinn annaðhvort í gegnum portalinn, PowerShell, Azure Command Line Interface eða með REST endapunktum. En mér langaði svona aðeins að skyggnast bakið tjöldin á Azure Resource Managerinnum og það til þess að ágæta síða hér, þetta hérna resources.azure.com Azure Resource Explorer og þessi nokkuð svipaður Resource Explorernum úr Azure Portal fyrir það sem þekki hann en þessi tölvöld ítalegri og ef við skoðum aðeins þetta subscription sem við deployum þessari uppsendingu í og við förum inn í Resource Groupunar og inn í þessa Resource Groupu hér Hérna kemur svona nokkur lauslega upptalinga á þjónustunum, nokkur Key Vault, Virtual Networki og tvö Local Analytics Workspace og bara rétt til að sýna inn í portalnum. Þá það resursunir hér. En þarna kannski athyglisvert að sýna að hérna, ef við komum hérna inn í Microsoft Network, Resource Providerinn, og við opnum Virtual Network resourcein þá sjáum við hérna mjög ítarlega skilgreiningu á Virtual Networkinu og subnetinu þar undir á JSON formati þetta ARM JSON syntaxin sem að Bicep byggir ofan á og þetta tungumáli sem að Azure Resource Managerinn talar Og hérna, fyrir það sem eru sérstaklega aðeins til í gerni, þá hægt að leika sér að prófa edit resursuna beint hér og patcha það búta eða framkvæða aðgefinna postu til lít. En það sem er langar kannski varpa frekar að ljósi á hérna að við skoðum subnetið undir Virtual Networkinu. Kíkjum að þess að það portalnum snöggast áður. Við erum myndum að web VNet Virtual Networki. Undir því subnetið App Service. Það búið að skilgreina tvo service endapunkta og eitt subnet delegation. Aðalatriði ekki hérna nákvæmlega hvað það tilgangi það þjónar. En þetta eru upplýsingarnir sem sjáum í portalnum þetta subnet. Við skoðum hins vegar í Resource Explorernum. Jú, hérna eru service endapunktandir og delegationið fyrir Microsoft Web. En það eru fleiri upplýsingarnir sem eru ekki sýnilegar í portal. Það þessi service association link sem er svona Kannski helsta vísbyndingunum það að það sem búið að framkvæma Virtual Network Integration milli App Service og Virtual Networks. En við þetta ekki nákvæmlega hvað það er ekki aðalatriðið, það bara skemmtilegt rétt að sýna að þessi Resource Explorer, hann kafar þessi djúft í Azure Resource Manager og hann sýnur okkur stundir hluti sem við myndum ekki sjá annars staðar. En, höldum áfram og þá var að spurningin af hverju Bicep? Ég var að sýna ykkur hérna ARM JSON syntaxin og Azure Resource Managerinn en Bicep það svona higher level language og hugmyndin svo að fyrir þá sem að skrifa template deployments að þá ætti Bicep að vera fyrsta skrifa eins og Bicep lýsi nei Microsoft lýsi fyrir ekki að þetta sé svona higher level language sem gerir okkur auðvelt að smíða templatein með hérna, nokkuð svona auðskiljanlegum syntax En það væru aðri möguleikar, það ætlumst til Terraform. Og Terraform náttúrulega hefur það styrkleika, það að við mörg skýjumhverju og frábært fyrir multi-cloud deployment. En ef að áherslan á að vera á að eingöngu stilla upp skýjumhverjunni í Azure, þá myndi ég eindreið mæla með því að skoða Bicep. Og ef þið eru að íhuga að skoða ARM JSON templates, þá myndi ég aftur ráleggja að skipa yfir það og fara beint yfir að skoða Bicep. Það ýmislegt sem í þróun eða nýlegt eins og blueprints, template specs, deployment stacks og fleira. Og Bicep og verður í fyrsta sæti hjá Microsoft hvað alltaf sem möguleika varðar. Það lítur fyrsta flokk stuðning frá Microsoft en það því ætlum að frá útgáfa 0.3 þá að stutt af Microsoft support plans og tilbúið til notkunar í raunumhverjum eða production ready. En ef við byrjum að saman Bicep og ARM JSON að þá hérna spurningin samsetjanleika.
ARM templates bjóða upp á nokkurs konar samsýðileika. Það til eitthvað sem heitir nested deployments en það líka til eitthvað sem heitir leak deployments. Og leak deployments gerir okkur kleift að þegar við erum að skrifa ARM JSON templates þá getum við linkað inn með urlum á að önnur template. Þau url þurfa að vera publicly accessible og hugmyndi þar svo að þú getur afrita ARM JSON template og hent þeim beint upp í Azure og Azure Resource Manager tekur við þeim og hann á að geta séð frá þeim template sem þú settir inn hvernig hann á að geta deployað allri einingur sem heil. Það ef þú ert búin að linka á önnur template þá þarf hann alltaf að geta sótt þau. Þannig að þessi linked templates þurfa að vera publicly accessible URL. En ef við erum að smíða og kóða hvað sem í þessari þróun eða hefðbundinni hugbúnaþróun, þá viljum við náttúrulega vera að vinna bara með skjöl á okkar diski þar sem við getum verið að vinna í einu skjali og þessu öðru. Og þá viljum við getum verið að linka milli skjalana bara með relative file paths. Og það það sem hægt með Bicep en ekki hægt með ARM JSON. Það að við getum verið að linka á önnur templates bara sem relative file patha á sama diski. Og svo það sem að gerist er að þegar við ætlum að deploya Bicep template í Azure og hvort sem það verið það með PowerShell skipin sem vísa í Bicep að þá bak við tjöldin er Bicep deploymentið, það er buildað yfir á ARM JSON áður en að það sett upp í Azure. Þannig að þá getur Azure Resource Managerin tekið við templateinu sem heild og átt að segja á allir samsetningunni. En það kemur kannski inn á einn ókost sem erum við Bicep er að þú getur ekki tekið Bicep template og copy-pasta inn í Azure portalinn, inn í custom template deployment eins og við gæti gert við ARM JSON. En það eru auðvitað út af því að Azure Resource Managerin hann myndi þá ekki geta átt að segja á relative file pathum sem var skilgreindir í templateinu. En ég myndi líka segja að Bicep væri töluvert auðskilnara og ég vona ég þurfi ekkert að hafa mikið fyrir þarna samfæra ykkur það, en ef við skoðum bara til samanburðar hérna að þá erum við með Bicep template hérna vinstra megin og ARM JSON hérna hægra megin og við horfum til þess að parametrina breytilegu eigindi sem ættir að stilla á templateunum, þá ætlum við skoðum Risk Group Web hérna já, það tökum bara project name hérna, veist að þá sjáum við að þetta eru orðnar fjölmargar línur hérna hægra megin í ARM JSON-u og slaufusugar og gæsalappir og meðan að Visual Studio Code hérna vinstra megin gerir töluvert mikið fyrir okkur og hann litar þetta upp og svona til þess að aðgreina augljóslega hvað er keyword, hvað er tegund breytunar, nafnbreytunar, hvað er attribute á því. Þannig að já, við viljum fara í Bicep ef við ætlum að fókusa á Azure. Ég sé að Gísli að skrifa, þannig að við stöldum rétt það sem það við. Öll object types, einmitt. Ég mun í setjum bættinu sem fyrirlestri, þá ætla ég að fara inn á ítölu skjölunna fyrir alla þá rísa sem er í boði. En kannski rétt bara til að sína kannski einhvern vísi að einhverju sem getur svarað spurningunni að þá hérna í Resource Explorernum að þá er þetta að segja á aðargrúin allan af Resource Providerum og hvað þjónustur er þetta að stopna þar undir en já, ég mun klála að fara í hérna ítalustu skjöluna á bakvið ARM JSON og Bicep það sem er upplistað allar resource sem er í boði en akkurat núna þá langaði mig til þess að fókusa á þessa hérna resource grúpu úr deploymentinu DataRG sem á að stofna Microsoft SQL Server og Storage Account. Og ég ætla að sýna þetta í portalinu snöggast fyrst. Við förum inn á subscriptionið, við förum í resource groupuna DataRG og þannig sjáum við nokkra þjónustur. Það er Microsoft SQL Server, Storage Account og einn database þar undir. Og þetta í Bicep þá höfum við hér Bicep templateið sem að stofna þessar þjónustur. Og efst í skjalinu erum við með nokkra parametra. Þetta er þessi breytilega eigindi sem hægt er að eiga við í uppsetningunni hverju sinni. Það er það hægt að breyta nafn.
og tilgreina um hvaða location sem dæmi eða velja hvaða IP-tölur skal hvítista. Svo sömulega skilgreindar hérna tvær breytur sem hægt að nota einu sinni oftar í gegnum uppsendinguna og attribute á parametrinum. En áður en ég kafa rétt í hvað attribute og hvað í gangi með parametrin hér, þá langar mig að sýna hvað Visual Studio Code gerir ótrúlega mikið fyrir okkur þegar við erum að smíða þessi templates. Hérna slæði ég neitt attmerkið og þá fæ ég upplýstur á öllum attributum sem í boði fyrir parametrin. Það meðal að það sem um lengd þar sem að hægt er að skilgreina svo að það sé ekki hægt að gefa honum gildi sem undir einhverju ákveðinu lengd og þá ef að notandi væri að deploya þessu templatei myndir fá beint í andliti sprengju heyrðu þú verður að gefa upp gildi að lágmarki lengdina 3 sem dæmi. Sömuleiðis hérna jagdómerki fyrir hennar parametir þar sem búið að gefa honum sjálfgefið eigindi. Og það því þá var ég að þetta template væri deployað, þá væri notendur ekki skilyrti til þess að gefa svar við þessari spurningu. Við tökum sjálfgefið gildi á því gildi sem assignað hér. En fyrir þá að kjarna málsins eða resourcen, hvernig búið að skilgreina storage account. Og rétt á henni kafa í þennan hérna þessa storage account skilgreiningu hérna, þá langar við til þess að fjalla aðeins meira hvað Visual Studio Code góður vinur okkar þegar kemur að þessu. Eins og við sjáum hér þá kemur mjög ítarleg upptaling á öllum þeim mögulegu resources sem væri hægt að skilgreina undir og undir þeirra resource provider. Og sem dæmi við væri að leita að SQL Server. Bara konur hingað. Þá kemur upp upptaling af dagsetningum. Þessar dagsetningar, þetta eru sérst API versions á þessum resource provider og þessar þjónustu. Og það sem þetta gerir okkur kleift að ef þið skrifir bæsa template í dag og targetið nýjast útgáfan á API-num, þá eru ágætis líkur á að Microsoft mun ennþá styðja það API version 5 ára setna, eins og þekkja á, þá hérna, eru þið mikið í því að styðja hans langt fram aftur í tíman. Og þá getur við skrifað template í dag, targetið specific API version og tilgreint sértæka eigindi fyrir þá þjónustu út frá þeim API á þeim tímapunkti. 5 ára setna eru komnar fjölmarga nýjar útgáfur af þessum resource provider og með nýjum eigindum búið að deprecata kannski önnur og einhver dottinn út. En út af því að við targetum specific API version þá ætti vonandi templateið okkar ennþá virka mörgum ára setna. Við skoðum svo þennan storage account. Við sjáum nokkur mjög algeng eigindi fyrir resource. Það nafn, staðsending, gerð og tegund. En ef við höldum mér í control, lítum á space, þá hérna leggur Visual Studio Code til önnur eigindi sem í boði á þessu leveli. Þannig að hann heldur áfram að haldi höndir á okkur alveg í gegnum ferlið og ef við fyrir þeim undir properties eða sértæk eigindi fyrir þessa þjónustu hér þá getur séð að jú, ég búin að hafa fyrir það fínbúsa og stilla til marga stillingar hérna og aftur sjáum við hvað hérna styrkin í því að vera búin að skjala svona uppsetningu niður. Þetta verður þó nokkur handtök í þessu portalum stilla þetta allt saman til. En space og við sjáum frekar upptalingu á þeim eigindum sem í boði fyrir þessa þjónustu. En þá langar við til þess að beina eitthvað að indentationu sem hérna undir þessari þjónustu. Og ef við horfum að þess niður í skjalnu þá sjáum við eitthvað sem heitir blob service undir storage accountinum. Storage account það sem svona gagnabanki í Azure, það að geyma myndir, það að geyma gögnu öllum mögulegum tegundum. Og undir þessu storage account eitthvað sem heitir blob service. Og undir blobservicinu eru storage containerar, media og image cache. Og hérna inn í þessum svona nokkuð vonandi auðskilna syntax, allavega þegar þeir eru konir aðeins inn í þetta, þá búið skilgreina storage account með blobservice og tveimur storage containerum. En hoppum aðeins neðar í skjalinu og undir Microsoft SQL Servernum er búið að skilgreina nokkrar eldveggja reglur. Og
Ef við hoppum hérna í rótar bicepskjalið hægra megin, þá getum við séð parametrin whitelisted IPs. Þetta er sérst fylki af IP-tölum sem skal hvítlista. Og ég sýni þetta með að senda ég bara Cloudflare hostinn og þetta fylki geti þá innihaldið fjölmargar IP-tölum sem skildi hvítlista í samskipti við þérna þennan SQL Server. Og við fókusum það aftur vinstra megin. Og þá getum við séð hvernig ég með sérst lykkju. Já, við þarna við lykkjum hérna yfir fylkið og hérna getum þar leiðandi skilgreint margar eldvekja reglur fyrir þennan SQL Server. En við ætlum þá voru að geta séð fyrir okkur hvernig hérna með svipuðum hætti væri hægt að setja sem parametir á þessu bicep templatei hversu margar sýndarvélar skal deploya. Blóðinni gefur inn gildi 10 og þá tækjum við lykkja sem að myndi stofna þá 10 resursa út frá þeim parametir, bara sem dæmi. Þetta sjá ég er að hoppa svolítið hratt inn í gegnum þetta templet og það er hugmyndin. Ég ætla að stikla á stóru í syntaxnum og svona fyrst og fremst gefa NASA þefuna af þessu og hugmyndin er svo að vonandi gefa ykkur smá svona innblástur fyrir því hvernig þeir getur mögulega nýtt bicep í ykkar fyrirtæki eða ykkar lausnum. En í loki verður svo samantekt þar sem ég reyni að bjóða upp á tól og upplýsingar fyrir áhugasama til þess að taka næsta skref. Og sömulegis verður hlekkur á þessar glærur og þennan kóða. En þá setjum við fókusinn á þessi keyword. Þá við kíkjum að þessi Azure portalinn fyrst. Við erum aftur að subscription-lægi, kíkjum við í þessu grúpuna við erum hingað. Það sjáum við hérna eru þrjú keyword stofnu. Og við kíkjum hérna á networking skilgreininguna fyrir þetta keyword. Þá er búið að stilla til ýmislegt. Við erum búin að loka aðgengi að þessu keywordi nema frá virtual networkinu sem er skilgreint hér, eða svefnetinu hér, eða IP-tölunni sem er skilgreint hér. Sumulegis er búin að loka fyrir öll exceptions, þannig að enga Microsoft Services eða annað getur hans samskipti við það. Og svo er einnig búin að skilgreina Diagnostic Settings. Ef við fyrir að voru í skrúpa lagið og skoðum Diagnostic Settings þar. Þannig að það eru Diagnostic Settings öllum keywordum. Þá er sem sagt búið að skilgreina að allir audit eventar á þessu keyvolti að þeim skal flæða á Log Analytics Workspace skilgreint hér. Þannig að þetta er búið að tengja saman nokkra þjónustur. Það er búið að tengja saman keyvolt við Log Analytics Workspace og sumir upp búið að tengja saman keyvolt við Virtual Network Subnet. Þannig að við langar að sýna þessi bicep hvernig ég er búin að gera þetta. Við skoðum hérna keyvolt bicep skjalið. Og undir properties á því að þá eru Network Access Control List. Það er einhvern að stilla, já, Bypass, None, Default Access Deny, IP-tölu reglunar. Og svo gef ég hérna ID á App Service Subnetinu. Þetta er sem sagt Virtual Network Subnet sem ég er búin að tengja hérna. En kannski það sem ég langar að varpa ljósi á og ef við lýsum aðeins hvernig þetta er í Azure Resource Managerinum. Hann sem sagt sjálfgefið, hann framkvæmir parallel deployments eða ef þú byrður um að stofna 10 sýndavélar þá reynir hann að stofna þær allar samtímis. Akkurat Gummi, ég sé að þú ert að spyrja config drift og seinna í fyrirlesturinn þá ætla ég akkurat að fjalla hvernig við getum séð svoleiðis með what if skipuninni. Þannig ég kem inn á það aðeins betur á eftir. En í Azure Resource Manager, hann reynir sjálfgefið að framkvæma parallel deployments, þannig við byrjum 10 sýndavélar, þá reynir að stofna þær allar samtímis. En þá er auðvitað spurningin í einhver tilfellum þarf að framkvæma deployments sem röð aðgera. Það er eins og við vorum að horfa þarna, Azure Subnet ID, þá þarf endilega að stofna Virtual Networking fyrst, og svo Subnet, og svo Azure Keyvolti. Ef við sjáum þá fyrir okkur að við hefum stofnað Virtual Networking, það er bara sama skjali og subneti sömuleiðis og það væri þá komið sem parametir hér. Þeir sem þekkja úr ARM template deployments að þeir hérna kannast vantala við það að í annar hverju línu í ARM JSON þá þurfum við að vera með þessar depends on skilgreiningar.
sem að stýra þar handvert stýru við röð aðgerð. Við segjum að ekki stofna þessa þjónustu fyrir búið er að stofna þessa. En þeir sem hafa náð að fylgist vel með í þessu hafa kannski tekið eftir í bicep skjölunum hjá mér þá eitthvað mjög lítið með þetta depends on skilgreiningar og fyrsta undantekningin hér. En ástæðan fyrir því sú aftur að við sjáum fyrir ykkur að virtual networki hefur verið bara akkurat stofnað hérna í næstu línu fyrir ofan. Það sem bicep þýðandi gerir þegar hann að þýða þetta yfir á ARM JSON að hann tekur eftir í hvernig ein þjónusta parametrið að annari. Þannig að eins og ef að subnetið parametrið að keyvoltinu, að þá veit hann að sjálfsögðu að hérna, það þarf að stofna þetta subnet áður en að keyvoltið er stofnað og hann sér þá það þegar hann þýðir þetta yfir á ARM JSON að skrá niður alltaf depends on skilgreiningarnar fyrir okkur. En þá kemur að undantekningunni hér að Microsoft Key Vault Resource Providerinn, hann hérna, þegar ég sendi á deployment og bæði þrjú Key Vault, þá kom hann einhvern veginn með konflikt til baka. Og það svo sem ekkit sérstök ástæð fyrir því, en hann bara var ekki til að stopna mörg Key Vault samtímis, þannig að ég handfyrst skráði hérna depends á skilgreiningu, að öruleiti var engin innbyrðis tenging milli Key Vaultana. En það fínt að vita þessu, ef það þarf að skrá handfyrst depends á skilgreiningu, það klálega í bóði í bicep, þá var það gert svona. En svo voru það diagnostic settingin sem ég sýndi á þann. En það sem sagt möguleiki í Azure til þess að flæða, já, eins og audit eventum fyrir Key Vaultana og fleira. En það kannski ólíkt með diagnostic settings og öðru að hérna, þetta ekki child resourcear undir Key Vaultunum, ekki allan ekki í bicep. Við þurfum að stofna þær sér hér og skópa á Key Vaultið. Og við skilgreinum með þessi audit eventar sem við fylgjast með og sendu á Log Analytics Workspace. Þannig að hér aftur kæmi depends on skilgreining að fyrst þarf að stofna Log Analytics Workspace. En svo eru Diagnostic Settings stofnaðir. En þá langar við að taka skref tilbaka og taka smá svona yfirlit. Það skoða innbyrði samband milli skjala og hvernig við erum að senda þessi gildi á milli. Eins og ég sá að ég var greinlega búin að senda í Subnet ID og Log Analytics Workspace inn í hérna þetta Key Vault Deployment. En skoðum þetta aðeins sem heild og förum í rótar bicep skjali. Og ef við sjáum hérna í efstu línu, það er Key Vault Target Scope og búa að skilgreina sem subscription. Möguleikandi hérna eru Management Group, Resource Group, Subscription og Tenant. En defaultið Resource Group. Þannig að sjálfgefið þegar við erum að skrifa bicep templates, þá erum við með þau skópuð á Resource Groupur og höfum við þar sjálfsögum við að þetta snýst allt að stofna þjónustur og þjónustur þar stofna undir Resource Groupum og þaðan kemur það default scope. En í þessu deploymenti þá langar við til þess að geta stofna Resource Groupu líka. Þá þurfti ég að geta skópa deploymentið á subscription-lagið. Þá ef við skoðum aðeins neðar, ég er búin að stofna hér þrjár resource-grúpur. Og svo kemur hérna allt í eitthvað sem module skilgreining. Og skópuð á eina resource-grúpu og hinar tvær resource-grúpunar koma sem parametrar inn á þeirra módul. En hvað módul? Þannig að þessi módul hér með relative file path yfir á main rg.bicep er þessi deployment eining og ef við köfum bara aðeins niður keðjuna og förum hérna inn í main rg þetta resource group deployment og ef við skoðum aðeins inn í henni, að það eru fleiri módula, þannig að við getum næsta módula inn í módula og verið með gríðilega flókin deployments, samsett úr fjölmörgum einingum. Þrír módulur hér til viðbótar, sömulegði sem benda á, já eins og við skoðum Key Vault skjali áðan. Við förum allirlega niður keðinu, við ætlum að fara inn í appservice.bicep, neðst í keðinu. Og þannig erum við búin að flæða parametrum alla leiðina niður keðjunni og það vonandi er ekkert flókið kannski sjá fyrir sig hvernig það gert. Það að það koma parametrar inn í rótarskjali og þeim flætt niður í módulum alla leiðina niður. En þá er kannski spurning hvernig ætlum við að flæða parametrarna aftur upp. Það við stofnum eitthvað þjónustu í einhverju módul.
Og við þurfum að nota upplýsingar á þeim módul sem output eða fyrir ekki sem input í annað módul. Akkurat eins og við vorum að skoða í keyvoltinu. Þar var input á keyvolt deploymentinu var local analytics workspace virtual network. Þar við erum komin hérna alla leiðina niður í app service deployment módulin og við erum búin að skilgreina hér app service resource. Og hann með eitthvað sem heitir managed service identity. System assigned. Það sem að þetta er að í Azure að þá getum við gefið þjónustum í Azure einhvern kenni inni á ykkar tenant til þess að gefa þeim sem role-based access control aðgangsstýringar. Það þjónusta eins og eitt tilgreini tiltekið app service eða jafnvel deployment slot getur haft einhvern specific aðgang að hlutum eins og key vault eða gagnagrunni. Og þá fáið þetta managed service identity. Að við skoðum hérna neðst og þá erum við með þetta website sem við vorum að skilgreina þarna ofar. Undir því eitthvað sem heitir Managed Service Identity út af því við skilgreinum þessu svo að það hefði eitt slíkt. Og þaðan tökum við Principal ID-in og við höfum það sem output á þessum módul. Og við förum þá aftur upp keðjuna. Hérna erum við í App Service módulum og outputin á honum fjögur. Það fjögur, eða það eitt App Service, þrjú deployment slot, öll með Managed Service Identity og við flæðum þeim aftur upp. Og við skoðum hérna App Service módulin inn í main RG. Það tökum við aftur sem outputs. Við flæðum með alla leiðina upp í rótina, í róta bicep skjalið. Og fáum þá hingað þessi identity. Og við gerum þetta út af því að ákvörðunum var að við ætlum að framkvæma sem þessi role assignment fyrir þessi managed service identity á subscription line-u. Þannig að við ætlum að gera fjórar aðgangsstýringar fyrir þessi app service og við ætlum að hafa það á subscription line-u og þá þurftum við að flæða um sem managed service identity um alla leiðina upp og skilgreini hér role assignment og role definitionið key vault secret user fyrir þessi app service. Þannig að þarna flættum við parametrum alla leiðina niður keðjuna og sömuleiðis aftur upp. En til að klára þá þennan part, skoðum aðeins í portalum hvernig þetta deployment leit út. Út af því að þetta deployment var subscription scope, þá þurfum við að skoða útkomur úr því á subscription line. Þannig hérna erum við á subscription resource og við skoðum hérna vinstra megin, deployments, eitt successful deployment fyrir í vikunni, tók tæpar 5 minútur. Og við þysum hérna úr deployment details að hérna sjáum við role assignmentin og deployment þar undir og við þysum það út og sjáum við frekari deployment þar undir og hérna web deploymentið og þar undir koma diagnostic settingin, app service og deployment slottin og fleira. En þessar upplýsingar eru fyrst og fremst gagnlegar þegar kemur að þið að bílana greina ef að deployment hefur mistekist. Þá viljum við oft fara inn í Azure portalinn og skoða hvað klikkaði. Þá eru við með hérna hægra megin operation details eða error detaila fyrir þá þjónustu sem að gekk ekki að deploya. En sömuleiðis vinstra megin sjá við inputs. Við förum hérna í rótaskjalið og myndum sjá inputs fyrir þetta deployment. Hvaða eigindi, sértöku eigindi voru stillt á deploymentin áður en það var keyrt út. Og svo loka arm JSON-u sem var sett á Azure Resource Managerin til þess að deploya þessari heild. En ég sé að ég kom með spurningu. Já, ég get reyndið bara skotist rétt inn í þetta akkurat. Hvernig myndir konfigura á app service? Og hérna erum við komin á Microsoft Websites. Ef ég man rétt. Þá ætti að vera hérna undir annarkvært site config. Hérna myndir stilla connection strengi. En hérna myndir stilla app settings. Þannig að undir sagt, Microsoft Websites resource-unum, þetta sagt, app service eins og við þekkið á Azure. Undir properties, sértæki eigindunum fyrir þessa þjónustu og undir site config. Þar finnur við app settings og connection strings. En það svarar kannski ekki spurninguna heild, þá kemur að deployment slots. Og það í raunin bara nákvæmlega eins. Þannig að hérna kemur einhver þjónustu sem heitir Microsoft Websites slots. Þannig að þetta eru deployment slots undir app service-inu, þá er það bara nákvæmlega eins.
það eru þá connection strings hér og upsettings hér. Og aftur sjáum við hvað hérna Visual Studio Code er að gera mikið fyrir okkur. Ég myndi þetta nú ekki alveg nákvæmlega en ég sé að hann búinn að minna mig á hérna settings eru skilgreint sem fylki. Og jú, gott ef að það eru þá ekki objects inn í fylkinu, já, frábært, hann búinn að gera þetta allt fyrir mig og ég myndi þetta ekki einu sinni svari nákvæmlega til hlítar sjálfur. Þannig að þið þurfum ekki að vera hræddir að vaða í þetta Visual Studio Code er að fara að halda í höndina okkur gerum allt ferli. Það svona því næst. En núna getum við vonandi svarað spurningunni frá Gumma allavega svona að einhverju leiti. Það sem við erum að horfa á hérna er hérna átti sem að keyra út Azure Subscription Deployment með PowerShell skipan. En nema að í lokin what if parametrin og þeir sem þekkja PowerShell getur mögulega kannast við parametrin en hann í boði á flestu öllum commandlets frá Microsoft. En þessi what if parametrin hann líka í boði Azure command CLI main. Og það sem að hann gerir að þarna getur við sérst hringt inn í Azure Resource Managerin og spurt hvað myndi gerast ef ég ætla að keyra þessu uppsendingu? Hvaða þjónustur eru stopnar og sem dæmi ef þau væri með deployment sem ætla að stopna 100 síndavéla. Þá myndi að hringja inn í Azure Resource Manager og spurja, subscriptionið sem á að deploya þessu deployment á með nægan kvóta? Nú því Azure þá þurfum við að eiga nægan kvóta eða við þurfum að vera búin að allavega fyrir lang stærstu deploymentin þá þurfum við að vera búin aðeins að segja Microsoft Azure frá því, heyrðu, við getum alveg séð fyrir okkur við myndum vilja stofna þetta mikið að síndavélum og þá byggjum við kvóta sem eru yfirleitt samþykktur en bara sem eitt dæmi. Þarna þá gætum við verið búin að hringin í Azure Resource Managerinn og fá upplýsingar það hvað myndi gerast, myndi allt springa, gengur þetta ekki upp. En þetta verður ennþá athyglisverðara ef það eru þjónustur í Azure þá þegar. Það eða verður drift eða þú varst búin að deploya storage account og með einhverju templeti, svo uppfærirðu templeti og bæti við container undir storage accountum eða möppu mætti lýsa því sem fyrir þá að það ekki storage account second og þú deployar templetinu aftur að default eða sjálfkenna deployment aðferðin bæði með Azure manager hérna JSON templates og með Bicep incremental. Það sjálfgefið þá erum við ekki að replacea eða delete þjónustum. Frekar reynir hann að uppfæra eða bæta við eða breyta eigendum á þjónustum sem eru til nú þegar í Azure hjá. Þannig að í þessu einfaldan dæmi sem ég gaf af storage account þar sem við bættum við container að þá ætti hann að reyna að bæta einfaldan við container á storage accountinu sem var til með nú þegar í Azure. Og þá sérstaklega gagnlegt að nýta þeirra what if parameter til þess að sjá hvað drifti, hverjir eru breytingarnar á milli. En þeir sem eru búin að hlaupa aðeins fram úr bablinu mínu eru kannski búin að taka eftir að hérna í notes kemur fram að já, að það kemur stundur svolítið noise með. Hann hérna nær ekki alltaf að átta sig á því að stundum talar hann einhverja fyrir síðar breytingar sem eru rauninni engar breytingar. Þannig að hann ekki fullkominn, sérstaklega ekki kannski í stærri og flóknari deployments, en að gera að sjá hvað það segir og sérstaklega fyrir einfaldir uppsetningar þá getur verið mikill sirkur í að nýta hann. Þá ég búin svona aðeins að hlaupa á hundavaði í gegnum þessi templates hérna sem við skrifum. En þá spurningin hvar myndi þið byrja? Og ég myndi leggja til að stilla upp því umhverfi sem að þið sjáum fyrir ykkur skjala og jafnvel að deploya aftur og aftur í Azure, í einni resource grúpu og stilla til allar innbyrðis tengingar milli þjónustuna. Stilla til þetta mögulega á fínpúsa allar sértæk eigindi sem ætti að vera þessum þjónustum sem að þið viljið sjá þar. Og ef við skoðum hérna, og ég talaði með stillaðum upp í eitt resource-grúpu, en ástæðan fyrir því er svo að export template, sem það sem ég að fara sýna ykkur, það ekki boðið á subscription-læginu, það bara boðið á resource-grúpum. Þannig að ef við förum hérna til þessum inn í þessa resource-grúpu hér,
Það sjáum við hérna vinstra meina, það búið að velja Export Template. Og þarna búið að exporta öll þessum þjónustum í ARM.json sniðmát. Með vonandi öllum sértækum eigendum sem við erum búin að stilla til á þeim og já, öll því sem við þurfum til þess að byrja. Nema að þarna erum við að sjá að horfa ARM.json og við viljum vinna í Bison. Hvað gerum við þá? Þá viljum við skipinanna rétt fyrir ofan að Bicep í Compile. Þannig að við myndum taka ARM.json-ið úr portalum, vista það í skjal á diski og við getum tekið og decompile ARM.json yfir á Bicep. Þetta virkar nú yfirleitt nokkuð vel. Hann gerir sitt besta en þarna endum við alltaf með Bicep-skjal sem ætti þá að vera með vonandi alla þjónustunum þessu úr skilgreinna í Azure og það ætti að vera ágæti svona starting point fyrir frekari vinnu. Í kjölfarið svo hægt að skipta þau upp til plöfundri í mörg skjöl, í margar resource-grúpur og jafnvel að taka eitt skjal aðeins á efra stig og skópa á subscription-lagið. Þetta væri fyrsta skrefið sem ég myndi mæla með. Það að exporta einhverju grunnuppsetningu í template. En svo eru sýnidæmi. Og það þessi síða hér. Azure Quickstart Templates á azuremicrosoft.com, ég set hlekki í spjalli hérna eftir át allt saman, en þarna eru 1000, rúmlega 1000 Quickstart Templates og þessi template eru öll geymd í GitHub repositoryinu hér, Azure Quickstart Templates sem eru meðalann starfsmenn Microsoft sem að fara gegnum þau templates sem að notendur leggja til þarna og template eru bæði á ARM.json en líka fullt af þeim á Bicep. Og þarna heldur betur hægt að leita og finna svona eitthvað starting point ef þið eru með eitthvað hugmynd um það hvað þið eru sem ætlaði að smíða. En það þetta að fara ennþá ítarlegur. Ég er búin að tala ég ætla að fara í hérna ítarlegustu doxa sem eru á bakvið þjónustunnar og það er akkurat hér. Hérna ítarlegasta skjölunin fyrir Bicep og ARM Templates. Og þar bara reference sem listar bara alla resource-provider, alla þjónustunnar undir allir resource-providerunum. Og ef við ætlumist fókusum á þennan storage account hér, þá koma öll API-versjónin sem hafa verið gefin út. Og þá eru listað upp öll eigindin fyrir þá þjónustu þar undir bæði á Bicep og JSON formati og undir því nánar útlistu þau sértæku eigindi sem eru í boði. En það sem að mér finnst upplifast af þessari dokk síðu er það sem kemur fram hérna neðst. Ef þið eru með kannski hugmynd í haustum okkur, einhver langar til að setja plója, sýndarvél og kannski með load balancer og SQL server. Þá ekkert óvillist að fara hérna á doxana og taka rúntinn og finna sýndarvél þar undir og skoða þetta neðst hvort að þeir séu búin að taka saman Quickstart template sem bendir á akkurat það sem þið eru að leita. Og einmitt ef þið eru með hugmynd um það hvað þjónustæði er og viljið fá bara listuna á hvaða Quickstart templates eru í boði, já, þá er mikill styrkur í því og alveg hiklust. En þá komið að lokum, ég ætla að fara yfir spjallið og þakka kærlega fyrir mig, seta hlekki á glærurnar og kóðan og annars ég búin að fjallum hérna í spjallið. En byrjum á seinustu spurningu hérna frá Gísla. Það hægt að hafa bæði production og development test slot. Er hægt að gera deploy fyrst í gegn test og þaðan svo í production, nýta sem mismunandi skilgreiningar inn í environment variables. Og tökum það fyrst og ég geti þá séð fyrir mér og vonandi svara það spurningunni að þú væri þá mögulega búin að skipta upp deploymentinu yfir í nokkur mismunandi skjöl aðgreindar einingar þar sem að þú væri þá verið með eitt skjal sem væri að fókusa á development environmentið og annað fyrir production environmentið. Og eitt skjali gæti þess vegna sem dæmi dependað á að það sé til appsörusinu þegar í Azure og deployað slots on og það. Og það gæti verið hugsað þannig að það væri þá búið að líka sem mismunandi módula í ykkur í rótarum höfuð bóðið Bicep skjali eða þá að þau eru alltaf að deployað þessu development test slotum eða því skjali að þá væri parametir á því skjali þar sem að þú þyrftir að gefa upp appservice eitthvað kenni á appservice sem þú ert með í Azure þegar sem þú ætlar að stofna deployment slots undir ef að það svara spurningunni og getur þú exporta nú þegar deployment umhverfi í Bicep og ég voni hafi akkurat verið að sýna það er að í Azure portalnum
að þá getur alveg hiklaust á risaskrúpu levelu skoðað deployment sem eru til nú þegar farið í expert template vinstra megin og fengið þar út ArmJSON skjölun, tekið ArmJSON skjölunna og decompile það yfir á bicep sniðmát með bicep decompilernum sem að þið verið þá vonandi konið með að töluna ef þið eru konið það langt. Akkurat. En já, eru einhverjum fleiri spurningar? Ég vona að ég hafi ekki farið á hratt og þetta hefur allt verið skýrt og bara takk hérlega allir þeir sem kíktu á fyrirlesturinn í dag. Ef það ekki Gísla rétt þá hérna var hann að taka þetta upp og það verið þá hérna hægt að já, senda hlekk á upptökunum senda mér. Gísli, yfir til þín kannski? Já, herru, bara takk hérlega fyrir þetta og gefa okkur tíma fyrir hérna að hlusta á þetta. Þetta er, mér finnst þetta alveg geggjuð laust sko, ég hérna sé alveg fyrir mér hvað er þetta að gera í þessu og hérna maður kannski svona reyna átt að sjá því af hverju fleiri gerir farnir að nota þetta. Maður er að heyra margir að nota hérna Terraform miklu meira sko, en það er líka svona miklu meira multi-cloud laust sko. Á meðan Bicep meira svona fyrir Azure og hérna það er alveg óendanlega möguleikar með þessu og þú sýndi það alveg vel þarna í fyrirlestunum, þannig að hérna, þetta var alveg glæsilegt. Hérna, já, og aftur, hérna, ég ætla bara að þakka kella fyrir að hérna, gefa okkur hennan tíma, þetta er alveg magnað. Hérna, kannski breyti með okkur að skjóta það inn, takk kella Gísli, bara hérna, á henni missa þetta úr þessu. Þetta getur verið athyglisvert fyrir aðra og mögulega getur einhver hérna kennt mér betri aðferð. Ég átti eftir að taka mig tíma til þess að rannsaka þetta aðeins betur. En það var einn viðskiptavinur sem vildi sem sagt fá ítala skjöl á sínu umhverju í Azure. Og bara á akkurat einhverju infrastructure as code formi. Og á sínu tíma þegar ég skoða, en voruð eitthvað síðan þá, að þá gerir ég þannig akkurat með að taka export template og vista á GitHub og svo kom fyrir að ef við gerum breytinga og reyndum við að vera duglega að gera aftur export template, setja aftur á GitHub og halda þannig breytingasögu yfir skýja umhverfis. Þannig að það er alltaf fítur sem ég held að mjög margir viðskiptavinir gætu vel séð fyrir sig. Það er mikilvægt fyrir þá að sjá hvaða breytingar og akkurat á því formi. En það væri gaman reyndar að heyra, er til betri leið til að gera það í dag, Gísli, eða þekkir það einhver? Já, það eru til, til sko nokkru lausnir. Það er til, sem sagt, þú getur keypt svona third party laust, það sem að þú mappar upp umhverfið, þannig að þú fær í raun og svona heildar yfirliti yfir það sem að ég þá tala með sem sagt, svona service map, þannig að þú sér hvernig samskiptin er á milli og svo leis. Akkurat. Og þá sérstaklega shadow IT, það sem að flestir eru hérna að díla við. Það er sem sagt ef einhverjir að gera einhverjar breytingar og það eru komna tengingar hinga og þanga og hérna þú gleymist að skjala þetta og þá hérna þá veit maður ekkert hvað þessi tenging er að gera sko. Þannig að það er hægt að fá third party laust, man ekki alveg hvað hann hét, þetta hét eitthvað audit eitthvað. En allan en það er til laust líka innan Azure, það er reyndar til tvær lausnir. En eins sem þetta er að nota bara automation account og þar er inni er hérna service mapping. Þar nær hún hlutunum bara einhver ákveðnu marki. Það er sem sagt hún er ekki að taka allt dótið sko, það er að segja hún er að nýta mestmegnis síndavélar. Þannig að það voru með síndavélar og tengingar þaðan út sko. Síðan náttúrulega App Insights sem að þú getur fengið svona service map. En það er náttúrulega bara live gögn, þú veist, og það er þá ertu með þeirra hérna gögn sem að eru hérna veist, eitthvað ákveðu gömul sem getur safnað saman og þá færðu svona heildamynd og það er kannski
betri lausn fyrir sérstaklega eins og app service. Þannig að þú færð meiri og betri yfirsýn yfir umhverfið. Og þá ertu með þyrunu svona tengingar milli hvernig hraðin og svo framvegis sko. Þannig að hérna, það kannski ekki beint skjöluna kerfi sko. Það ekki alveg eins en ég held einmitt að það gæti samt svarað þessari svona algengustu kröfu. Það eins og segja, það ekki alveg yfir þessu svona sértæku stillingar og hverri þjónustu fyrir sig svona, en, en líklega þetta samt það, svona, það sem að flestir eru að biðjum. Þannig að það hljómar fín list sko. En síðan til sem sett eins og hérna Lucid chart þeir eru með sem sett innbyggðalaust sem sett hjá sér sem ertu að kaupa lucid.app þá ertu með erunuru tengingar á milli þá er sett mappar upp tengingarnar sko það reyndar svolítið takmarka hjá þeim með þá en það var að koma út útgáfa núna sem að ég á eftir að testa sem að á að geta mappað upp betur umhverfið þeir voru með þetta innbyggt sem þjónustu sem að það reynda þurft að kaupa sérstaklega en hérna það einnum teiknað upp umhverfið veist, teiknað upp resursgrúpunar teiknað upp alla þjónustunar teiknað upp tengingarnar á milli og svo leist þannig að þetta þú fékkst svona visjótekningu basically Skilji. Arnór, bara ekki hika við að unmute, ertu með í stefningunni? já, takk fyrir það. Ég svona, þetta aðeins ofar mínu það sem ég að gera fyrst og fremst í svona svo sem ekki, þetta náttúrulega infrastruktúrmál. Fyrst þetta tengist arm, en hérna, en þú ert náttúrulega svolítið vart að skoða kannski fyrst og fremst web apps þarna, en þetta náttúrulega á ekki bara við það, sýnist mér. Nei. En ég vissi ekki eins og náðu þessu fyrsta skipti sem ég sé þetta. Þannig að ég kom alveg gjörslega kaldur inn. Vonandi náðu ég að skýra eitthvað frá þessu þá. algjörlega. Takk fyrir það. Fyrsta málið. Er það ekki bara, er ekki allir að detti mat og svona og bara áttu svangir? Áttu svangir held ég. þá bara segið þið þakka að kella þeirir og hérna þangandi næst. Það verður hérna sem sagt næsti fundur verður á fyrstu daginn næsta og þá verður daginn svona í öðruvísi formati. Það eru einhverjir fjórir hérna fundur eftir held ég eða þrír fundur og á næsta fáum við sem sagt Azure Architect sem að fer yfir hvernig á arkitekta Azure, þú veist, kom með hugmyndur um alls konar hvernig á að stilla umhverfið og svona best practices og hérna þar verður hann með vantarlega með hérna Cloud Adoption Frameworkið sem er Microsoft best practices hérna documentationið og svona fer rúlegar aðeins yfir það, þannig að það fyttar rosalega saman, þannig að ég sá að þetta Project Bicep og Azure Architect mjög vel passa saman, þannig að framhald af þessu væri arkitektin í kringu þetta. Jónar, mjög vel. Ég segi bara takk fyrir mig, takk fyrir Gunnar og bara þangað til næst, bless. Takk fyrir. Bye.